Ruḥ, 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 ruḥ ar tili, la tili. Ruḥ, bravo, ṭṭes dinna, ṭṭes. Azul fell-ak. Azul fell-ak. Aql-aɣ deg ar yizem. Isem-ik? Arwas, Ẓahir Ukfus. Aql-aɣ deg lpark Lḥusin Ukfus. Voilà. Anda i d-yezga lpark-agi-nwen? Yezga deg Uqbu, village Tifrit. Ah, d'accord. Meḥsub nettwali ccɣel-agi mačči d ayen isehlen akken ad yessiweḍ yiwen ad yexdem akkagi. Amek i tessawaḍem, tesseččayem akk annect-agi lḥayawan? Ɣas ifellaḥen, la région akk. Ttawin-aɣ-d win imi yeɣli yixef, d tafunast, d iɣid, ṣḥab les poulaillers daɣen ttawin-aɣ-d iyuzaḍ. La réforme akk ttawin-aɣ-d. Iṣeggaden ad iniɣ. Iṣeggaden daɣen, lweqt n ṣṣyada, ttawin-aɣ-d ilfan. Ih, xaṭer même l'entretien-nsen daɣen yeshel. Yeshel. Yuɛer, yuɛer, yuɛer. Donc, même l'entrée, ad iniɣ drus i tettaṭṭafem ɣef l'entrée. Prix symbolique kan, 10000 d acu. Ala, yestahel lpark am wagi akken ad ssalim même di ssuma. Axaṭer win ad d-iruḥen dagi, ur tettɣiḍit ara ma yefka 200 dinar neɣ. Tura yuɛer lḥal ciṭuḥ. Yuɛer. Ok. Yettban kan daɣen isolé ciṭuḥ. Isolé, mais ncallah, avec la travers, à travers les pages de, nekkni ad npartaji i wid ara d-yasen, ass-nni ur tettendemmayem ara. Ulac anda ad d-tafeḍ akkagi izmawen, Allah ibarek, waḥed tmanya izmawen i yellan. Tesɛa, tesɛa izmawen. Setta les mâles, tlata les femelles. Allah ibarek. Ur nwiɣ ara ad d-afeɣ annect-a, ǧeɛleɣ yiwen kan i tesɛam. Wallah, llan ddeqs, Allah ibarek. Tura ḥebseɣ-ten, ur ttarwen ara akk, dayen, ur sen-zmireɣ ara. Ddeqs. Ferqeɣ-ten, les mâles weḥd-nsen, les femelles weḥd-nsen. Wallah lɛaḍim, vraiment, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ulac sani iruḥ yiwen. S yis-wen déjà, ur yettelḥaq-itt i wa. Akka, wa yeqqar i wa, ncallah, wid ara d-yerzun, nenna-d lpark-agi yezga-d deg Uqbu. Taddart qqaren-as Tifrit, mi ara d-tṣubbeḍ deg Icellaḍen, sennig Uqbu. Ṣaḥit. Voilà.